الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. ونصلي ونسلم على سيد الأولين وقائد الغر المحجلين، من يسقى به الغمام، من به تنزل الرحمات وتكشف المصائب والكربات، سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. صل يا ربي عليه ما ذكره الذاكرون، وصل عليه ما غفل عن ذكره الغافلون، وارض يا رب عن سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وأزواج النبي أمهات المؤمنين، وعلى من تبع هديهم إلى يوم الدين. أخوة الإيمان، براي دريا إسلامي وبهوريدا، يكمين نصيحة لنفسا خودكم الواقلي برا دوي ساعتا قو دعاتي دا قبول دبي وصيتا تقوائيا خود تعالى أمر نهي خدا بجيبنا، هيا وج أحكام خدا هبي، هيا وج قانون خدا هبي، هيا وج دستور خدا هبي، دقلبي ودا بقيمتنا بي وحكمي ویناکی گوتنی ویناکی جمرا بریا پیغمبرا بقیمت نمینه بری گلی مسلمانا. وبعد أهل إيماني دوي روجا جمعي دا مسألة سر مسألة حساسة، أف مسألة قريدا يبهر مال باتيفا، قريدا يبهر وقتيفا، بهر إنسانيفا. نافي مسألة وەک دنا بین ئەولاد و زارۆکادا. ئەف گوتنەهان گەلی مسلمانە نایگوتنش بۆی مرۆڤکی ئەو شخصێکی بچاوێ خۆ بعینێ خوا بەتایبەتی تێگوتن اجتمامی مسلمانە الباما و تمامی مسلمانە گۆ دەنگهێمە دگهێوان. سپەحی ئەو دەلالە تمالێکی بحزور و بەرەکەت بینێ. پر باشە مالەکە گۆوەکەوی عەدالەت نابینەوە دەهەیە وجي نباشتر و خرابا تمالك فرق و جداهية دنا بين زاروك هذا بينه. قالك عالم وقالك خطباء قالك شيخ قال حقوق دي باباتكن افتشتهاناك شبهة وقمان تنيا، لكن بريقو خد تعالى عز وجل طلب حقوق بابال زاروكا بكي خد تعالى قوتيتشي خدي تعالى طلب حقوق زاروك البافاكرية ودي قلت يوصيكم الله في أولادكم. أبو وصيتها شما مناخوين حسابي مناي شما ناي قوتن حسابي مناي أم وصيتكن وصيتا زاروك الدي وبافان. قالي برا مسلامة نسر ميراسك يا تشاوا بلابي اج ميراسي خرابتر هيا فرقو جداهية قمتخنا بين أولاد إخوة. فرقيتي ندانا مالتن ديا، فرقيتي بخبردان ديا، بكنديا، بزيارتيا، بصحبتيا، بخوارنكيا، بدانيا. مرو فرقينا خينا بين زاروك خدا، مرو فرقي بخينا بين زاروك خدا جدايتي خنا ودا أو خيانة والله خيانة الخدي وبيخمبري خدي. وخدي تعالى قوتي عز وجل لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم. خيانة نمن ونبي خنبري منكن وخيانة الوي أمانة البانا ونكن زاروك جي أمانة ومال جي أمانة بعقل ومنطق أمانة الإنسان. أنا إنسان قركا رحمي الفان أولادها بكي مظن بن بتشوك بن حتى عليه الصلاة والسلام الميت كر حسن وحسين السر بيشتا بون کاچ قاصد ما صحابيات قوم بلكي بيخمبر وفات كريا سر ميجا خدا حيا قد رابو السجود اخو قوم نري حسن وحسين لسر بشتاوينا اجبوي رحميل وان بكي وانا ايشيني الميجا خد اخران عليه الصلاة والسلام. ايرو زمان ما بده انسانا هاتنا بامن وتليفونا شكايتا ديو بابات كن ند مال وميراث دا د معاملة دا د بيفي دا تاخفتني دا والعياذ بالله كركرة لاو لاوا ليغو زوجي بودش من دي بابا يعني خزيد ناف ما كرمان جادا. Ev tib'ê han rabûbana. Kurê min e, layê min e, kezeba min e lê ku zewicî dijminê min e. Subhanallah. Yanî ji bo xatirê jinikê vî ewladê han bişewitînê wel'iyazû billah. Em ê guhdar bikin gelî misilmana ji sunneta pêxember çi ji me re hatiye gotin. Hedîsa yekemîn ji Sehîhê Muslim ji Hezretê Nu'manê kurê Beşîrê kurê Se'dî. Got, Got bavê me Beşîr kurê Se'edî got hinek mal da min. Heta bij e'tanî etiye. Ev etiye ha çi ye ev hîbete ha? Ehlê şerhê weke Newewî bêjê bexçek dayê de. Ji nav ewladê xwe bexçek daye vîna. Diya wî jî pîreke salih bû ne weke mîna pîrekê me. Pîrekê me îro sif Fesadiya ewlad el bav bava dikin. Vêce ev law dema go pev kevin sebeb ev jî haya. Ev zaro go dijminatî di nabeyna wa de çêbê sebeba wê na dê û bav in. Kîn û buxd çêbê sebebê cudayiya di nabeyna wa de çêdikin. Ev diyaha ne weke tê diya bû. Navê Umra keça Rewahe bû. Goya Beşîrê kurê Seedî û xêra Hermed. Gote hera ev şe ev dana gote dayî layê min. Here pêxember bike şahid. Eger pêxember qebûl kir, ez jî qebûl kim. Hat Beşîrê kurê Nu'man, kurê Se'ed, got ya Resûlê Xweda, got hal û meseleya min ev bexçê ha daye kurê xwe Nu'manî, cawî umra qîza Se'edî qîma xwe neaniye, qîza Rewaha. Pêxember eleyhisselatu wesselam Ev gotine ha got. Ê ji derve deng nayê we ceyran tunê Xwedê ji we razî bê xwe neteebîne. Got ku ev însanê han hal û meseleya bexçe daye lawê min, min daye lawê xwe cayî qebûl nekiriye. Pêxember got te daye lawê xwe gişa. Te ev hîbet, ev etiyet, ev dan, ev qismet, ev behra han te daye ewladê xwe bi timama. Got ne qurba min nedaye we. Pêxember aleyhisselatu wesselam got ez nabim rîwayetekê, got here xeyrî min bixe şahid û rîwayeteke dî lefzeke dî cem Turmuzî got pêxember gotî ez nabime şahidê zalima. Ya star ez nabim şahidê zalimê weke te. Ana alimek bêjê, alim bêjê ev ji bo min dibêje. Walla vê ji min re got. Ana pêxember ji kî re gotiye nexwe? Ji dara re gotiye, ji cina re gotiye. Ma lekum keyfe tehkumûn, Hûn çi ayet çi hukmî hûn dikin, hûn çi qanûnî hukum dikin ya dê û bav, hûn çi dînî, çi şerîetê hûn hukum dikin. Îmamê Bezzar di mesneda xwe de ji Enesê kurê Malik got mirovek li ba pêxember bû eleyhisselatu wesselam. Qî lawî hat, lawî dest lawê xwe danî ser kabo xwe, mirç û mirç û mirç û maçî kir. Rehme, camê rehma wî heye. Qîza wî jî hat, qîza xwe got hirb danî kêleka xwe li erdê xist. Pêxember got eva çi ye? Hella seweyte beynehuma, çima te ev qîz li erdê xist û te maçî nekir? Heta di maçîkirina zaroka de gerek e zaroka bixê weke hevdu. Zarok ne mehtacî mal in, mehtacî tu we hembêzî xwe bikê. Tu gişa bênê dora xwe. Ne yekî bîne yekî biqewirîne. Ev dijminê we ye, dij edû qewmê we ye. Ev Xwedê Teala Ezze we Cel vî tiştê ha qebûl nake. Ez ê vê gotinê bêjim gelî misilmana bi delîl, bi delîl ha. Însanê ku edaletê nexê nabeyna zarokê xwe de wekheviyê nekê nabeyna wa de, wellahî û du cara wellahî û sê cara wellahî ez tirsim ji îmanê were şiştin. Û kerem ke delîl li min jî. Delîl. Îmamê Ebdurrezaq di Musennefê xwe de û Tirmuzî bi senedeke hesen û rast ji cenabê Ebû Hureyra ku Pêxember gotiye sallallahu aleyhi we sellem, Inne'r-recule leya'melu bi'emeli ehli'l xeyri seb'îne sene. Bêjê mirov bi emelê ehlê cinetê dike 70 salî. Rîwayeta Ebdurrezaq û rîwayeta Îmamê Tirmuzî gotiye 60 salî bi emelê ehlê cinetê dike. Bi du rîwayete hatiye. Inne'r-recule leya'melu bi'emeli ehlil xeyr, zilam tenê ne, wel mer'ete, pîreka wî jî, ew jî ortaxê wî ye, zaten ji vê zaten qontaq ji vir hat, ferqîtî ji vir hat, wel mer'ete, kire şirîka wî, wê diwet wiz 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 heta ku halo kir, wel mer'ete, ez hêvî me ji Xwedê Teala ev hedîs îro alem ji ber bike û li eqlê xwe vegere û hesabê nefsa xwe bike mala xwe. Leye'melanî bi'emelî ehlil cenne seb'îne sena hetta îzâ edrekehu'l mewt we edrekeha hafe anil wesiyye we car. Wextê ku. Kete ber mirinê yan bû wextê wesiyetê davî û nedavî. Ez ê dim vî nadim vî. Ji bo ew emelê 70 salî wê herê cehenemê jî. Ew emel şefaet jê re nekir. Ew emelê ku baş bû 70 salî dawiya emelî heyata wî nake jiyana wî zulm di wesiyetê kir çû cehenemê. Pêxember gotiye pîrek û mêrê xwe terzî van eksê van bi emelê ehlê cehenemê dikin. Lakin Xwedî Teala Ezze ve Cel dikê qismetê wa wek heviyê têxin navbeyna ewladê xwe û gişa dixina wek hevdû ev zarokê han bi rehma wa şa dibin ev her du dê û bav bi xêra edaletê û musawatê diçine cenetê. Ê ku qala edaletê dikin pirin. Ê ku we'zê li me dikin wekaviyê dikin pirin. Lakin ka kî di mala xwe de kiriya? Mesela me ne mîras e, mesela ji mîrasê mustir e wekavî ye. Wellahî wekaviyê bixin navbeyna ewladê xwe de. Ebdullahê kurê Mubarek rûniştî bû. Rûniştî bû ku însanek hate balê ku zarokên min ne baş in. Ebdullahê kurê Mubarek got, Bira got te bêduayî li ewladê xwe dikê got o pir bêduayî li we dikim. Ê got te mala wan xira kir. Te mala wan xira kir te vê bêduayiyê xwe. Ez ji van bava re dibêjim bila gotinan bigihê wan. Win ferqîtiyê, cudahiyê têxin navbeyna ewladê xwe heqê we heye. Win dê û bav in. Ema heqê wan nîne win zulmê bikin. Heqê wan nîne û zulmê bikin. Ewladê xwe bixin neyar, bixin dijman, bixin dijmin. Win vî tiştî bikin win xayîn in. Win xayînê Xwedê û pêxemberê wî ne heta roja qiyametê. Wel'iyadu billah. Fegelê Musulmana Hezretî Umer radiyallahu anhu gote mirovkî got eturîdu en yekûne ewladuke fil birrî sewa tu dixwazî zarokê te ji piçûkê wan Heya mezinê wan ji te re baş bin got erê wallah. Qale fec'elhum sewa. Got gişa bi muamelê bixe weke hev. Tu dixwazî Emr û Xalid û Zeyd û Ehmed û Mehmûd û Hesen ji te re baş bin, tu jî wan bik wek hevdû mîna devê teraq û şeh, şehê porê. Bik wek hev muamele bi muamela wekheviyê re. Di vir de sê pirs fiqhî têne kirin. Kengî zarok ji mîrasa dêwbava mehrûm mînin. Du hala tenê, du şerta tenê ev zarok ji qismetê werasetê mehrûm mînin ehlê fiqhê dibêjin. El kufru ji îmanê were şiştin bibin kafir, herin ser dînekî dî ji mîrasê mehrûm mînin we qetlul eb yan bavê xwe bikujin bi emdê xwe, bi hemdê xwe ji mîrasê têne şiştin ne dirhemek nagihê wa. Ev pirsgirêka yekemîn a di duwan çê dibê bav malê xwe bi saxîtî bidê zarokê xwe, belê caîz e malê xwe bi saxîtî li zarokê xwe belakê wek hevdu. Pirsa siyan, Çê dibê zarok bav behra yekî ji ewladê xwe pirtir bidê ji hina dî mewsû'a fiqhî de vê cewaba hat mucelledê şeşa da cewabê din ilm ehlê ilmê. Halatê ku caîz e tu mal bidê yekî ji ewladê xwe bêhtir ji wayê dî gereke giş razî bin vê dana han bêyabû me qebûl e. Ev yek yan evê ku tu vî malê hatiyê de nesaxî balê heye. Zarokî wî pir in, halê wî nexweş e, deyindar e, însanek bêhemdî xwe kuştiye û xwî neketî sit wî de. Hinganî dikare bi her du şerta tu mal bidê wan. Gelî birayê misilman di ber vê cumûehe de. Ez ê qisetekê bêjim li Hîcazê çêbûye Şêx Ebdurrehman Es-Suheylî dibêje çê? Bêje min destê xwe mirovekî xityar mişişt. Em çûne mexselê oda ku miriya diçûn di ewladî wî kurî wî ketina odekê de û derî pey min kilîd kirin. Ku min got xêr e bavo derî kilîd kin. Got em reca dikin ya şêx tu derî venekê. Kî derîxê derî veneka, kî derîxê derî veneka. Got yek hat û got gurim pihîna li vî deriyê han ket, pihîna li vî deriyê ha ket. Pihîna lê ket got bes hema derî vekin ez vî bavê ha bînim. Bêjê derî venekirin got birê me yê mezin e. Got derî pihînek li derî da derî ji ber kir û bavî wî ser dezgihê şiştinê Dirêj kirine û perde ser we cî de kirine guhê me neşiştiya. Wellahî mirov nikare bêjê. Got perde ser we cihê bavê xwe rakir got puf li we cihê bavê xwe kir. Got te ne oxir bî ji te re vêje de here. Wel'iyazû billah û giriya û çû. Tabî heram e û eyb e û şermî ye û kêmanî ke mezin kir. Lakin sebeb çi ye gelî misilmana? Got halo li bavê xwe kir. Ev ewladê han dibêjin bavê me yekî ji me ewlada û xwedî nekir. Ne yekê jî xwedî nekir. Got ha vî tenê xwedî kir. Evê tu kes çavî ha vî tenê xwedî kir. Got xwedî kir ne salekî duwa feqîr bû tiştekî wî tune bê halê me xweş bî. Got pîreka wî bela xwe jê venekir heta got terka bavê min kir û çû revî çû erdekê xanîk ji xwe re kirê kir xanîkê feqîr e. Got bavê me jî halî xweş bû halê me xweş bû bînayetek çêkir. Got her yekê bînayeteke luks da me. Ji qîza bigire heta lawa. Got ê mezin got behra wî tune ye. Got çima ez xwedî nekirim. Ev mecbûr e te xwedî kir êdî ne mecbûr in. Ew êdî ne mecbûr in. Ev mecbûr e ev ne mecbûr in te xwedî kin. Got ev mal neda vî ewladê ha û zulm kir li wesiyeta xwe. Got tiştekî ez nadimê de û mir. Ev kur jî ji kîna xwe, ji buxda xwe, ji hiqda xwe, ji qelbê xwe ê got tu jî buxd bûyî ji bavê ha re tu kire ser çavî wî welîyazû billah. Me hêviya ji Xwedê Teala bi kesî re çênebê. Kengî bav û dijmin bine kengî mal, zarok û bav bine dijminê hevdu. Ya yekê gelê misilman e ku ev bavê han wek heviyê nexê navbeyna zaroka wê zarok bine dijmin, bav jî dijmin e. Ya duwa ku bav hurmeta wî nav zaroka nemîne ku te'dê li diya wa bikê û li diya wan xê tabî ser diya xwe qebûl nakin bê dijminê hevdu. Ya siya ku bav bi dijminê zarokê xwe exlaqê wî tund nebe, ne mêjker bê dûrî Xweda bê, ev rêzan û rehber e ji zarokê xwe re. Her kes dixwaze bavê mirov şêx bê, welî bê. Wextê ez bînim bavê min rê berdayî ye û li derê pîs e û li derê Xwedê Teala herimandî, ev bavê han bê qîmet bê gelê misilmana. Vêca Allah Allah Allah. Heqê Xwedê, heqê Xwedê, heqê Xwedê. Zarokê xwe nexine dijmin û biya pîreka nekin zarokê xwe bikine wek hevdu. Na na wellahî min ser vê minberê got ya Rebî min got tu şahid ya Rebî min got tu şahid ya Rebî ji aliyê xwe kir tu şahid. Ez dua dikim ji Xwedê Teala Ezze we Cel malbatê me malbatê me bixê malbatek bi xêr û xweşî huzûr û bereketê heyî. Xwedê Teala me nexê şahidê zulmê, şahidê zaliman û Xwedê Teala me nexê hevalê wan. Amîn. Wa aqulu ma tesme'ûn we estagfirullah.